Lladdodd Max ei gymydog. Nath Max ladd ei gymydog. Cwmpodd rhywun yn y llyn. Nath rhywun gwmpo yn y llyn. Torrodd y car i lawr. Nath y car dorri i lawr. Aeth y dafarn ar dan. Nath y dafarn fynd ar dan. Daeth rhywun yma neithiwr. Nath rhywun ddod yma neithiwr. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Nath rhywun weld llew yn y coed. Torrodd y plant y ffenest. Nath y plant dorri'r ffenest. Cafodd rhywun ddamwain ddoe. Nath rhywun gael damwain ddoe. Saethodd Sam gi'r cymdogion. Nath Sam saethu ci'r cymdogion. Lladdodd Max ei gymydog. Nath Max ladd ei gymydog. Cwmpodd rhywun yn y llyn. Nath rhywun gwmpo yn y llyn. Torrodd y car i lawr. Nath y car dorri i lawr. Aeth y dafarn ar dan. Nath y dafarn fynd ar dan. Daeth rhywun yma neithiwr. Nath rhywun ddod yma neithiwr. Gwelodd rhywun lew yn y coed. Nath rhywun weld llew yn y coed. Torrodd y plant y ffenest. Nath y plant dorri'r ffenest. Cafodd rhywun ddamwain ddoe. Nath rhywun gael damwain ddoe. Saethodd Sam gi'r cymdogion. Nath Sam saethu ci'r cymdogion. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod Max wedi lladd ei gymydog. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi cwmpo yn y llyn. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y car wedi torri lawr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y dafarn wedi mynd ar dan. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi dod yma neithiwr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi gweld llew yn y coed. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y plant wedi torri'r ffenest. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi cael damwain ddoe. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod Sam wedi saethu ci'r cymdogion. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod Max wedi lladd ei gymydog. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi cwmpo yn y llyn. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y car wedi torri lawr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y dafarn wedi mynd ar dân. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi dod yma neithiwr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi gweld llew yn y coed. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod y plant wedi torri'r ffenest. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod rhywun wedi cael damwain ddoe. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl bod Sam wedi saethu ci'r cymdogion. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i Max ladd ei gymydog. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun gwympo yn y llyn. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r car dorri i lawr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r dafarn fynd ar dân. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun ddod yma neithiwr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun weld llew yn y coed. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r plant dorri'r ffenest. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun cael damwain ddoe. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i Sam saethu ci'r cymdogion. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i Max ladd ei gymydog. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun gwympo yn y llyn. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r car dorri i lawr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r dafarn fynd ar dân. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun ddod yma neithiwr. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun weld llew yn y coed. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i'r plant dorri'r ffenest. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i rywun cael damwain ddoe. Be ddigwyddodd ddoe? Dwi ddim yn siŵr ond dwi'n meddwl i Sam saethu ci'r cymdogion.